Құдайым сақтасын. Мына шіріп өлетін болдық күннің ыстығында. Мына су әлі жоқ. Мына қараңыз. Мына ұзатқан мойқымыз шіріп. Суды тасып аламаймыз. Далада су бар, тасымалдайтын. Сатып аламыз. Фильтр осының кесірінен бір ағып, бір ақпағаннан кейін мына бұзылды. Ал 280 мыңға сатып алған фильтріміз мына жасамай қалды. Су жоқ. Мұны көрдіңіз ғой. Міне. Міне. Қазір мен сізге ваннаны көрсетейін, туалетті көрсетейін. Құртынмаған неміз қалды деді мынау оны кеңіз. Қараңыз. Міне. Мынау душ, мынау ыссы су жағы, мынау мұздай су жағы. Ал. Воздух танбайды, воздух жоқ. Жауып жатырмын қайтадан. Мынау баклажканың бәрі пустой.